Imaynalla kashankichis llaqtamasis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Hamuychis, chimparimuychis, k'askarimuychis, qhepakuychis kay canalpi imarayku kay atichaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Horacio Guaraní nisqata pay takirenqa Yanaqara nisqata chayta uyarisun qhawarisun. Imarayku kay Guillermo Jiménez 5871 nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaq qhawarinapaq. Chantapis niykichisman kay takiy runa kashan kay Argentina suyumanta Chayraykus mañariyman runa masinchis kay Argentina suyumanta qhelqerimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta, chayman hina pichus tinkonqa kay videon yachanqa pichus Guarani Horacio Guarani nisqa. Chantapis mañaykichisman qankunata tukuyta qhawarinankuta kay canalpi tukuy laya takiykunas karisan uyarinaykichispaq qhawarinaykichispaq chayman hina qankunapis mañamunkichisman ima takiy runatachus qhawarikuy uyarikuy munankichis noqa apamunaypaq qhawarinanchispaq chayman hinataq astawan takiy runas riqsirisun. Hinallatataq mañaykichisman ama qonqanaykichista maymantachus qhawamushawankichis chay llaqtitaman sutin churamuychis kay churana chaskispi chayman noqa yachasaj ima may suyumantachus qhawamushasqaykichista hinallatataq mañaykichisman qankunata yanapanawaykichista kay canalpi PayPal nisqaman k'aytuta hina saqeni munasqaykichis churamunkichisman chayman mana atinkichis chayri yanapawankichisman qhawaspa videota munani nispa qhawayta munani nispa qoyta niyman chantapis chaskita hina apachiychis qhelqaykuychis chayman hina yanapawankichis ¿sí? Chanta mana chaylla niriyman kunan rimarisaq amana manan pantasani apachiy munani tukuy pichus qhelqaykamunku kay canalman chaskikamunku chaykunapaq tukuypaq qankunapaq uj hatun napaykunata y allin p'unchay kachun tukuypaq. Kunan ari rimarisaq Castilla qallupi runa masichista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy martes les traigo al artista Horacio Guaraní, nos va a interpretar la canción Piel Morena en quechua Yanagara. Eso es lo que vamos a escuchar y ver a petición del suscriptor Guillermo Jiménez 8871. Por él vamos a disfrutar esta canción y así también decir que este artista, si no me equivoco, es argentino, por lo cual pedimos a todos los hermanos argentinos que comenten todo lo que sepan de este artista. De esa forma las personas que coincidan con este vídeo tendrán buena información. También pedirles que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales. Así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. También no se olviden de qué parte de este mundo, de su país me están viendo. Así déjenme los mensajes que yo iré respondiendo poco a poco. ¿Qué más? Ah, sí, les he dejado el link de PayPal para que ustedes me apoyen con sus donaciones, ya a gusto de las personas que quieran donar. Si no pueden donar, ya saben, suscríbanse, comenten, den me gusta y vean el vídeo, con eso ya me apoyan también a crecer en este canal. Yo creo que nada más... Ah, sí, me estaba olvidando. A todas las personas que se han suscrito, que me han enviado mensajes, constantemente van sugiriendo canciones. Para todos ellos y para todos ustedes un gran saludo y que tengan un buen día. Ahora sí, como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a esta canción, voy a comentar, así también ustedes comenten en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta imachus rikch'arisonqachis chayman hina qhelqarimuychis. Kunan Qallarina uyariyta qhawariyta kay takiyta. ¿Eh? Se va la primerita. Ya está uyarinchis. Qallarinña, ¿eh? La cueca. Puedo estar equivocado. ¡Adentro! Piel morena de azucena, sombra de la madrugada, rojo vino, puñalada, y das la vida por nada. Rojo vino, puñalada, mi bien, y das la vida por nada. Por las calles, baila y baila, terror de tembladerales, gime el parche, la comparsa, clava en tu piel mil puñales, gime el parche, la comparsa, mi bien, clava en tu piel mil puñales, piel morena de azucena. ¿Ustedes qué piensan al escuchar la canción? ¿Por qué canta esta canción titulada Piel Morena? Para mí esta canción es como un recordatorio de cómo es la vida. Puede ser como un carnaval o puede ser como un arco iris lleno de colores y matices. Puede ser muchas cosas. Se refiere a la vida en general. Eso es lo que siento. Noqa nini llaqtamasis kay takiy qankunapaq ima kanman. Noqapaq pay takisan kay kawsayman, imaynatachus sapa uj kawsakunchis. Kanman kay carnaval hina. Carnavalpi kusisqas llakisqas kusirinchis, t'ikanchakunchis, tukuy llimp'iykunaspi. Chay kanman. Uyarina chayman hina astawan nisaq qankunapis nimullaykichistaq. Qhelqarimuychis, ¿eh? Quien te pudiera olvidar, yo voy llevando la pena que deja la noche de tu carnaval. Yo voy llevando la pena que deja la noche de tu carnaval. De Horacio. Qué canciones tan buenas, ¿eh? Chay hina sumaq takiykunas takirimun kay Horacio Guarany nisqa, ¿eh? Adentro. Tamboriles de la vida que vibran hasta sangrarme por las calles de esa herida. Vuelve otra vez a buscarme por las calles de esa herida, mi bien. Vuelve otra vez a buscarme. Tras la mueca muere el corzo. Llora en mi pecho el payaso. Ya no baila, piel morena, corazón hecho pedazos. Guau, es una canción preciosa, pero ¡fua!, dice mucho. Es como decir, esta vida, ya les he dicho que es como un carnaval. En ese carnaval podemos bailar todos, porque en esta vida vivimos todos. Pero vivimos felices, tristes, de todo. Es una mezcla de emociones, pero seguimos viviendo. Piel morena yo creo que se refiere más que a las personas morenas que sufren más por racismo y por tantas otras cosas que yo ya no quiero mencionar, pero ustedes lo saben. Entonces, pienso yo, ¿qué podemos hacer para que nuestra vida sea relativamente, no sé, no sé cómo decirles, relativamente suave, sin mucho dolor, sin mucho sacrificio, sin mucho, no sé, sin mucho llanto, se puede decir también? ¿Qué podemos hacer? Porque esta canción es, para mí, dedicada a la vida, A la vida no solamente de una persona, sino de todos. Y eso debíamos analizar, ¿no? Si merece la pena vivir sufriendo o podemos elegir vivir con lo que tenemos y seguir adelante. Noqa nini llaqtamasis, kay takiypiqa nin, eh? Carnaval hina kanman nin. Carnavalpi tukuy tusunchis, kay pachapi tukuy kawsanchis. Carnavalpi kusikunchis, llakikunchis, kay kawsaypi kusisqa, llakisqa purinchis. Imatá ruwasunman sumaq kawsay kanapaq? Noqanchis chikllasunman, eh? Noqanchismanta mani pipis chikllanmanchu noqanchispaq kawsayninchista. Noqanchis chikllaspaqa sumaq kawsay tarisun. Chayta noqa kay takiywan t'ukurini. Chantá noqa nini, imatá ruwasunman tukuy? Chhallita kanapaq kawsay. Eh? Imatá ruwasunman? Tukuy qhapaq kay munan, eh? Noqanchis imapaq qhapay kay munanchisri? Mana hanaq pachakamachu kawsanchis. Noqanchis uchkita kawsanchis kay kawsaypi. Chay uchkitaqa kawsananchis tiyan sumaqta. Chayta noqa nini, kunan uyarina tukuchina takiyta. Ya no bailas piel morena, mi bien, corazón hecho pedazo, piel morena de azucena, quien te pudiera olvidar, yo voy llevando la pena que deja la noche de tu carnaval. Yo voy llevando la pena que deja la noche de tu carnaval. A ver, si termina ahí. Yo creo que lleva la pena de tu carnaval, es como decir, llevamos nuestras penas y tristezas, alegrías y todo en esta vida. Tenemos diferentes batallas, no son los mismos, cada persona sufre de diferente manera, cada persona es feliz de diferente manera, no es igual. Pero lo que puede ser igual es el respeto y el trato para respetar y que sea feliz una persona, sea como sea, más que todos los hermanos de piel morena como yo. Como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo para que ustedes vayan, depende ya de ustedes si se quieren suscribir. Noqa nini llaqtamasis, imatá ruwanchis kay kawsaypi, eh? Kay kawsaypiqa llakipi, kusiypi, ch'ampapi, mana ch'ampapi purinchis. Chayman hina noqa nini, tukuy hark'ariksunman, yupaychasunman tukuyta. Yupaychaspaqa tukuytaqa sumaq kawsayman chayasunman. Mana yupaychanchischu kay yanamasinchista, mani hayk'aq ni pipis kusisqa kawsanqachu. Chayraykus qankuna chikllariychis ima kawsaytachus munankichis, chantapis yupaychaychis tukuyta. Eh? Kunan saqesaq kay k'aytuta hina kay canalmanta maypichus qhawarisanchis kay videota qhawarimunkichisman. Qankunaman qillqaykuy munankichis chay canalpi chay qillqaykuychis. Kaykamalla kachun llaqtamasis allin pachi.